Dijual Kijang tahun 94. Kijang tahun 94, Kijang keren. Ini bodinya dari depan. Kijang tahun 94. Dijual. Nah, ini bodinya dari samping. Ya. Ini dari samping. Nah, ini pintu depannya. Nah, ini depannya ini. Ini depannya. Ini AC double blower. Ya. Nah, ini depannya. Iki sik mari digawe lunga iki. Kurang diringkes sih. Nah, oh, bantal-bantal sik ono. Mari gawe lunga iki. Nah, ini kondisi belakang. Ini bangku terakhir yang ketiga. Oke. Ini yang dari belakang. Nah, ini dari belakang. Kono selimut. Nah, ini kondisinya. Ini Kijang tahun 94 ya. Kita jual 35 nego. Tipis ya. 35 nego. Tipis. Ini dari samping. Nah, ini saya pakai lungo, posisi nang Blitar ini. Ini nang Mam Blitar. Nah, ini samping setirnya. Oke.